J'ai vu ton corps paré d'une robe de fête. J'étais à toi, nature. Et pourtant, j'ai voulu te le donner encore. Ce cœur irrésolu. Tu t'es montré à moi dans ta beauté parfaite. Il fallait à mon âme un ciel plus radieux, un pur soleil qui fut comme ton cœur visible, une terre féerique épuisant le possible, un air chargé d'ivresse et tout peuplé de Dieu. Laissant derrière moi la Méditerranée, plus loin que la mer rouge au ciel lourd et terni, j'ai fui, plein d'espérance, altéré d'infini, par les beaux sentiers bleus d'une mer fortunée, avec des chants confus de faibles sanglots. Les vagues palpitaient comme l'eau d'une coupe, et le soir je voyais, seul, assis à la poupe, le soleil fatigué descendre vers les flots. L'orbe resplendissant plongeait dans l'eau pourprée. La mer se couronnait de nuages de feu. Tout se transfigurait comme au souffle d'un dieu. Et tu priais, mon âme, à cette heure sacrée. Lorsque sur le soleil majestueux, hélas, la porte d'or du riche Occident s'est éclose, tel qu'un hortensia fleurissait le ciel rose, nuancé de vert pâle et teinté de lilas. Puis, ainsi qu'une mer paisible qui déferle, en silence, le long d'un rivage enchanté, s'épanchait dans la nuit un grand flot de clarté qui baignait l'Orient d'une couleur de perles. Alors, dans son mystère et sa grâce, émergeant d'une brume laiteuse apparaissait la lune, avec ses yeux noyés et sa longueur de brune, et sur l'eau scintillait son éventail d'argent. Soir trop doux, où l'absence était sans amertume, où, dans ma solitude heureuse, j'aspirais à l'avant du navire un souffle pur et frais, en regardant les blocs de mer jaspés d'écume. Aux heures où la nuit fait éclore à foison les fruits dorés du ciel et les fleurs sidérales, j'ai vu, parmi les seins des étoiles astrales, la croix du sud monter, splendide, à l'horizon. Et, de nouveau, l'aurore incendiait les nues. Puis, tout le jour, le cercle éblouissant des flots, l'espace, le grand vent, parfois de verts îlots. Et, le soir, un bouquet d'étoiles inconnues. Ô divine lumière, ô pureté du jour, bleu lapis lazuli de cette mer tranquille, au rivage de l'Inde entrevue, ô chère île, je vous ai salué avec des pleurs d'amour. Terre de mon désir, scellant comme une proie, je t'épiais dans l'aurore. Peu à peu, tu sortis du brouillard ainsi qu'un lotus bleu, et je te vis grandir, ô terre de ma joie. Il ne m'a pas trompé, l'irrésistible élan qui m'entraînait vers toi loin des plages natales, perle unique, parfum des mers orientales, au paradis de fleurs et de palmes, s'élan. J'ai savouré ta joie et ta vierge innocence, j'errais heureux parmi les sveltes cocotiers, et l'odeur du champagne embaumait tes sentiers, et elle toute suave en ta magnificence. Ô fleurs de l'hibiscus, large amaryllis, flamboyant tout fleuri de flammes écarlates, grappes d'or, tirces blancs, clochettes délicates, fleurs sans nombre, moissons de jasmin et de lys. Les nobles bananiers ployaient sous leur régime, les mangues mûrissaient, et les bois pleins de fruits m'ont bercé de leur doux et mystérieux bruit. Mes songes vous peuplaient, solitude sublime. Parmi les gracieux et flexibles palmiers, s'élançaient devant moi d'orgueilleuses fougères, beaux arbres couronnés de dentelles légères, et dont le moindre souffle agite les cimiers. Et j'ai vu se dresser des géants immobiles, leurs racines au pied d'un tronc vertigineux, tels que des serpents formaient d'étranges nœuds, ou rampaient sur le sol comme des crocodiles. Paix profonde, silence entrecoupé de voix, dans l'air tourbillonnait de fines plumes blanches. De lestes écureuils sautaient parmi les branches, les perroquets joyeux sifflaient au fond des bois. Je voyais, à travers les lianes fleuries, miroiter la rivière aux exquises fraîcheurs.
Colibri d'émeraude et bleu martin pêcheur, vous avez traversé mes longues rêveries. L'homme ne m'a rien pris de mes félicités. Dans les chemins perdus, loin des bruits de la ville, je les aimais, les fils indolents de cette île, pour leur grâce animale et leurs yeux veloutés. Le soir, avec lenteur, ils regagnaient leur case, dans de longs chariots traînés par des zébus. Je me sentais pareil aux rêveuses tribus, l'esprit flottant, les yeux illuminés d'extase. Le crépuscule était rapide, mais si doux, puis la ruche du ciel étincelait d'abeilles, et tu m'as pénétré, nature qui sommeille, dans les regards profonds et tendres des hindous. Les arbres s'étoilaient de blanches lucioles, dans les grêles bambous sifflait le vent de mer. L'amour noyait mon âme et n'avait rien d'amer. Sur mes lèvres erraient de confuses paroles. Rien ne fixera mon cœur irrésolu, si j'oublie un seul jour ces divines soirées. Rien ne rafraîchira mes lèvres altérées, si j'emporte avec moi ma soif de l'absolu. Ici, j'ai célébré mes noces magnifiques, le cœur de la nature abattu sur mon cœur. Tous les êtres, formant un mélodieux cœur, ici nous ont liés par des chaînes magiques. Et c'est pourquoi, chère île, à l'heure des adieux, je me tourne vers toi sans tristesse dans l'âme. Je te vois resplendir au couchant qui t'enflamme, et tel, tu vivras à jamais dans mes yeux. Je t'enveloppe encore de mes regards avides. Je m'éloigne de toi sous les cieux embrasés, en te jetant l'adieu de mes derniers baisers, scellant, fleur de lumière au cœur des flots splendides.